Abu Hurairah bin Sakhran Ad-Dausi Al-Asdi Al-Qahtani. Jadi itu menunjukkan bahwa Abu Hurairah adalah orang Yaman karena beliau keturunan dari Qahtan. Ibu Abu Hurairah adalah Maimunah binti Sabih. Ibu beliau juga tergolong sahabiah Rasulullah SAW. Beliau mempunyai istri yang bernama Busrah binti Ghazwan. Dahulunya Busrah binti Ghazwan adalah tuannya Abu Hurairah. Abu Hurairah berkhidmat kepada Busrah binti Ghazwan untuk mendapatkan upah darinya. Namun di kemudian hari Abu Hurairah menikahi Busrah binti Ghazwan. Abu Hurairah masuk Islam pada tahun 7 Hijriah pada saat perang Khaybar. Jadi lamanya Abu Hurairah bersahabat dengan Rasulullah SAW adalah sekitar 3 tahun atau 4 tahun. Pada masa yang singkat itu, Abu Hurairah selalu mendampingi Rasulullah. Beliau sangat dekat dengan Rasulullah sehingga menjadikan beliau sahabat Rasulullah yang paling banyak meriwayatkan hadis dari Rasulullah SAW. Beliau meriwayatkan hadis 5.374 hadis. Bahkan beliau termasuk sahabat yang paling berani bertanya kepada Rasulullah, di mana sahabat yang lain tidak mau atau tidak berani menanyakannya kepada Rasulullah SAW. Setelah Rasulullah SAW wafat, beliau berguru kepada para sahabat Rasulullah, di antaranya Ubay bin Ka'ab, Abu Bakar As-Siddiq, Umar bin Khattab, Utsman bin Affan, Bunda Aisyah radhiyallahu anha, dan Fadl bin Abbas, dan banyak lagi sahabat yang lainnya. Abu Hurairah sering sekali menyetorkan hafalan beliau kepada Ubay bin Ka'ab. Abu Hurairah adalah sahabat yang sangat disibukkan dengan hadis, disibukkan dengan ilmu, sehingga beliau menjadi sumber riwayat bagi 800 sahabat dan tabi'in. Salah satu murid beliau adalah menantu beliau sendiri, yaitu Sa'id bin Al-Musayyib, yang sudah tidak asing lagi bagi kita bagaimana kesolehan Sa'id bin Al-Musayyib. Sa'id bin Al-Musayyib dikenal seorang tabi'in yang tidak pernah absen takbiratul ihram pertama selama 40 atau 50 tahun. Abu Hurairah juga pernah menjadi muazin yang diutus oleh Rasulullah SAW ke daerah Al-Hadrami. Abu Hurairah adalah sahabat, termasuk sahabat yang banyak ibadahnya, banyak puasanya, banyak sholatnya, dan banyak tasbihnya. Beliau bertasbih banyak sekali dalam sehari. Beliau punya seuntai tali, di mana tali itu beliau ikat menjadi 1000 ikatan. Nah, kemudian beliau bertasbih dengan ikatan tersebut. Beliau terus memindahkan tangannya setiap ikatan tersebut sambil membaca tasbih. Abu Hurairah juga dikenal seorang yang lembut, yang ringan tangan, yang memuliakan tamunya. Beliau sangat menghormati para tamu beliau. Beliau seorang yang memuliakan ibunya. Abu Hurairah lebih dulu masuk Islam daripada ibunya. Jadi pada suatu ketika beliau mengajak ibunya masuk Islam, namun ibunya menolaknya atau mendiamkan. Kemudian Abu Hurairah mengajak lagi, namun ibunya berkata kata-kata yang Abu Hurairah tidak senang mendengarnya. Kemudian Abu Hurairah menyampaikan kepada Rasulullah dan meminta Rasulullah SAW mendoakan beliau dan ibunya. Kemudian Rasulullah pun mendoakan ibunda Abu Hurairah. Kemudian Abu Hurairah pulang ke rumahnya dan beliau mendapatkan surprise. Ternyata ibu beliau mau masuk Islam dan bersyahadat. Abu Hurairah senang luar biasa,
Kemudian Abu Hurairah kembali mendatangi Rasulullah. Beliau menangis di depan Rasulullah. Beliau menangis karena gembira, karena bahagia, seperti menangisnya beliau ketika beliau sedih. Kemudian Abu Hurairah meminta didoakan lagi oleh Rasulullah SAW. Kemudian Rasulullah bersabda, "Ya Allah, jadikan hamba kecilmu dan ibunya dicintai oleh hamba-hambamu yang beriman, dan jadikan mereka dicintai oleh keduanya." Karena waktu Abu Hurairah banyak dihabiskan untuk mendampingi Rasulullah dan mendapatkan ilmu dari Rasulullah, sehingga sering sekali beliau itu tidak mendapatkan makanan. Beliau sering sekali merasa lapar karena tidak ada makanan yang masuk ke dalam tubuhnya. Jadi ketika beliau mendapatkan makanan kurma dari Rasulullah, beliau mendapatkan bagian 2 biji kurma dari Rasulullah. Kemudian Abu Hurairah hanya memakan 1 kurma dan menyimpan 1 kurmanya lagi. Kemudian Rasulullah melihat apa yang dilakukan oleh Abu Hurairah. Kemudian Rasulullah menyuruh Abu Hurairah untuk memakan kedua kurma itu, kemudian akan membagi lagi kepada ibu Abu Hurairah 2 biji kurma. Saking cintanya Abu Hurairah kepada ibunya, ketika beliau hanya mendapatkan 2 biji kurma saja, itu beliau ingat ibunya dan hanya memakan 1 biji kurma dan menyisihkan 1 bijinya lagi buat ibunya. Luar biasa sekali kecintaan, rasa sayang yang dimiliki Abu Hurairah terhadap ibundanya beliau. Abu Hurairah memiliki kisah dengan Zaid bin Sabit yang membuat Zaid bin Sabit lebih mengutamakan Abu Hurairah setelah Rasulullah SAW wafat. Kisahnya adalah ketika Zaid bin Sabit datang kepada Rasulullah bersama temannya dan berdoa, kemudian Rasulullah SAW mengaminkan. Kemudian Abu Hurairah pun berdoa, "Ya Allah, sesungguhnya aku memohon kepadamu seperti yang keduanya minta kepadamu, dan aku juga memohon kepadamu ilmu yang tidak terlupakan." Kemudian Rasulullah SAW mengaminkan doa Abu Hurairah. Kemudian Zaid bin Sabit dan temannya berdoa, "Kami juga memohon kepada Allah ilmu yang tidak terlupakan." Kemudian Rasulullah bersabda, "Kalian berdua telah didahului oleh orang Daus ini." Maksudnya adalah Abu Hurairah, bahwa Zaid bin Sabit sudah didahului oleh Abu Hurairah. Pada masa Umar bin Khattab menjadi Amirul Mukminin, beliau menunjuk Abu Hurairah menjadi gubernur Bahrain. Pada masa kekhalifahan Muawiyah bin Abu Sufyan, Muawiyah menunjuk Abu Hurairah menjadi gubernur di Madinah. Kemudian Muawiyah memberhentikannya dan menggantikannya dengan Marwan. Kemudian memberhentikan Marwan kembali dan mengangkat kembali Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Amirul Mukminin Umar bin Khattab pernah bertanya kepada Abu Hurairah, "Bagaimana pandanganmu terhadap pemimpin?" Abu Hurairah menjawab, "Engkau mengutusku dalam keadaan aku tidak suka, lalu engkau menghentikan aku saat aku mencintainya." Demikianlah beberapa kisah dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Kisah yang penuh dengan hikmah, penuh dengan pelajaran, dan penuh dengan teladan. Semoga Allah mampukan kita. Amin ya rabbal alamin.